Hani saayiŋ m be tenteŋ kaŋ, kaduŋ Kitaabu Faati a ye kacaa muŋ soto a niŋ Alhaji Mohammed, Tooɲaa Kesoo and Faatu Network, hani saayiŋ de m be tenteŋ kaŋ puru ka kitaabuloo kacaa a niŋ Alhaji Mohammed, puru kacaa ɲiŋ ka a konoo fanundi aniŋ fanaŋ ka scrutinize, komi Mandinkoolu ka a fo ɲaameŋ, ka a jaba kese wo to. Kitaabu a ye kuma kummaa baa le fo ɲiŋ kacaa kono. Kitaabu, moolu kana a underrate, kaatuŋ niŋ i ye a juubee Liberia, George Weah football laa kotoo le mu a ti, a keta president ti. Niŋ i taata Uganda, moo bi jee muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Bobi Wine, denkililaa le mu a ti, saayiŋ a ye naŋ siiriŋ Uganda la parliament kono, muŋ ye a loŋ ko wo le mu i la député buŋo ti. Woto Kitaabu Faati moo le mu a ti muŋ ye a loŋ ko a si ke noo feŋ ti Gambia bankoo kaŋ. A ye a daa bula ɲiŋ politikoo muŋ kono, n ɲanta le a la kumakaŋolu ŋa i jaba kese wo to, ŋa i bondi moolu ye ɲoo to puru moolu ye i lamoyi hakkiloo la. Bii fanaŋ n naata puru ka kacaa ɲiŋ ka a konoo fanundi, anduŋ fanaŋ Angaleel ka a fo muŋ ne ko ka a scrutinize, ka duŋ a kono, ka kunkuŋolu niŋ kankaŋolu bondi ali ye ɲoo to. Active TV le be ali ye jaŋ koteke, ali stay connected, ali subscribe channel to niŋ ali maŋ subscribe, anduŋ fanaŋ ali ye bula n nooma n na social media platformolu bee to. Facebook, Instagram, m be ali ye social media platformolu bee to le. The pride we take in our brand, the work we put in to constantly change the landscape and elevate real estate in the Gambia, it's compared to none. From inception, our goal was to add value to the beautiful Gambian landscape. That's why we are proud innovators of community estates. Kololi Sands is an exceptional piece of work, tailored for ultimate convenience and luxury, to bring you an element of finesse that is rare but unique in its own. This is also our pride and joy, and we welcome you to the exquisite beauty right here in Kololi and right here on the waterfront. Kololi Sands, feel the ocean breeze at your doorstep. رمضان. الشهر. رمضان. The month of peace is here, and I wish you well. Promotion, promotion, promotion. Send or receive your items through French Touch and get one of the following items: rice, sugar, onion, oil, and many important items that one can need in the month of Ramadan. M baadiŋolu, French Touch wo le ye ɲiŋ promotion kuu diimaa naati ali ye naŋ. I ko ɲiŋ karo horomariŋo muŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko sunkaroo, French Touch ko bakaasoo ka a kii itelu yaa, anduŋ fanaŋ ka i la bakaasoo taa itelu yaa. French Touch ko i maarii i si feŋ soto noo jee le muŋ be ko maanoo, tuloo, jaboo, aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu muŋ ye a loŋ ko sunkaroo kono moolu ka suula i la. French Touch, komi ali bee ye a loŋ ɲaameŋ, itelu ka container le kii ka moolu la jooraŋolu bondi i ye tubaabuduu ka a samba i ye Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i be Gambia bankoo kaŋ fanaŋ, i si feŋ soto noo jee le, feŋ kendoolu muŋ ye a loŋ ko n na buŋ kono jooraŋolu aniŋ feŋ koteŋ koteŋolu muŋ ye a loŋ ko n na hadamadiŋyaa kono n te taa noo m maŋ suula wo feŋolu la. French Touch, niŋ ali taata itelu la mangasaŋo to, ali be wo feŋolu soto la jee le. French Touch, i ko niŋ i ye i la bakaasoo kii, warantu i taata i la bakaasoo taa jee, warantu i taata bakaasoo saŋ jee, i be feŋ dii la i la muŋ ye a loŋ ko a be i maarii kontaanindi la kendeke, kendeke, kendeke. Tuloo be wo kono, jaboo be wo kono, maanoo be a kono, tamareelu bi jee, aniŋ feŋ koteŋ koteŋ muŋ ye a loŋ ko n ka suula i la n na duniyaa baluwo kono, soko sunkaroo kono. French Touch, ali i kacaa ɲooyaa, atelu muŋ ye a loŋ ko ali be Gambia bankoo kaŋ, ali i kacaa ɲooyaa +220 3152 384. Waranto i la headquarters muŋ ye a loŋ ko i la bumbaa muŋ ye a loŋ ko a be France bankoo kaŋ, +33 6594 33820. French Touch, itelu le naata puru ka baluwo sooneyandi Gambia diŋolu bee. رمضان. الشهر. رمضان. The month of peace is here, and I wish you well. Bari ali ye kolo doolu mansayaata. So Gambia jaŋ, ok, Sir Dawda, Yaya Jammeh, Barrow. Saayiŋ ŋa sample taa wolu la. Comme ŋa sample taa wolu la. Haa. Seconde, wolu bee mansayaata le. Janniŋ i batuŋ, Ala ye kuu le karafa i ma, i mansayaata. Ala ye feŋ ne fanaŋ karafa m fanaŋ ma ko. Fo i maŋ wo loŋ? Fo i ye a miira ɲiŋ tiyaataroo meŋ, i maŋ a loŋ ka moo kumbondi, wo le diyaata ka moo jelendi. M baadiŋolu, Honorable Kitaabu Fati diyaamuta miŋ ye a loŋ ko comedianoo le mu a ti, a be mansayaa fanaŋ ɲiniŋ kaŋ Gambia bankoo kaŋ saayiŋ saayiŋ teŋ. Kitaabu Fati ye a yitandi ko Ala ye feŋ ne karafa Sir Dawda Kairaba Jawara ma, a ye feŋ ne karafa Yahya Jammeh ma, a ye feŋ ne karafa Adama Barrow ma. A ko bari Ala ye feŋ ne karafa ate fanaŋ ma. Kitaabu Fati, a diyaamuta fanaŋ ka a yitandi ko A niyo kuyaata kendeke, kendeke, kendeke. Lanjuuroo, biriŋ a ye awardoo gaɲe, wo lemu lanjuuroo i ye a suutee ko Afrika kono, movie tiyaataroolu miŋ ye a loŋ ko i pileeta Afrika kono, a bulata tiyaatari 10ŋolu ɲiŋ kono le. Bari a la boss, a la former boss, Sir Omar, biriŋ a taata ka ɲiŋ awardoo taa, Kitaabu Faati a maŋ a too fo jee. Kitaabu ye a yitandi ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a niyo kuyaa kendeke, kendeke, kendeke. Atelu miŋ ye a loŋ ko ali be ɲiŋ video juubee kaŋ, ali comment, ali ye a fo n ye atelu ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Honorable Kitaabu Faati ye a muta ka a yitandi ko Ala ye feŋ ne karafa ate fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko a maŋ a dii Gambia la president kotoo la aniŋ saayiŋ saayiŋ teŋ Gambia la president miŋ be siiriŋ. A diyaamuta ɲoomoyibaliyaa fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko a dunta a niŋ a la former boss teema, Sir Omar, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i la fiimoo la, i ka a fo miŋ ye ko lanjuuroo. N be video ɲiŋ play la domandiŋ, ali bee ye a lamoyi hakkiloo la, ali ye comment, ali ye a fo n ye ali ye muŋ ne miira ɲiŋ kuwo to. Kitaabu Faati diyaamuta Alhaji Mohammed ye tooɲaa kesoo on Fatu Network. The full video is available on Fatu Network on YouTube. You can watch it there. This is all I have for you today. This is Active TV Update. Moo doolu le mansayaa ke jaŋ bii, nte la makaamoo be wolu faŋo kaŋ. Wo lemu jomaa ti? Seko bii, hani a to duŋ, George Weah. George Weah, a taata le, a muruta back, a naata kotenke, a muruta back. George Weah, biriŋ a mansayaa ɲini. Yes, m batu ŋa naa. I ye a loŋ a taata le, a muruta, a taata, a muruta, a taata, a muruta. A muruta, a taata karaŋo la kotenke, a muruta naŋ. Bari bii teŋ saayiŋ saayiŋ teŋ, moo be mansayaa ɲinoo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kana miira ko i ye londoo sotondi le. Hani bari i ye a loŋ ko doolu mansayaata. So Gambia jaŋ, ok, Sir Dawda, Yaya Jammeh, Barrow. Saayiŋ ŋa sampulu taa wolu la. Comme ŋa sampuloo taa wolu la. Seko nte, wolu bee mansayaata le. Janniŋ i batu, i batu. Ala ye kuu le karafa i ma, i mansayaata. Ala ye feŋ ne fanaŋ karafa n fanaŋ ma ko. Fo i maŋ wo loŋ? Fo i ye a miira ɲiŋ tiyaataroo meŋ, i maŋ a loŋ ka moo kumbondi, wo le diyaata ka moo jelendi. Bii niŋ nte loota, niŋ i siita jaŋ, niŋ ŋa i tuloo fadi jaŋ, i si kumboo. Bari ka i jelendi, n si loo stage kaŋ, ŋa n kata, ŋa kuwo siifaa bee ke. A jarata n ye kuwo le. I batu ŋa a loŋ ne, wo mu i la problemoo le semboo warata doroŋ. Wo le la n ko i ko ɲiŋ bankoo moo bataata, moo bee le bataata. Bigger than our talents. Exactly. Moolu le bataata, moolu jaakalita, moolu toorata. Bii, i ka moo doo faŋo je bii, a ka tara complain la saatee kono. Niŋ i ye a jiibee fo a ka meŋ complain, sense t'a la. Because meŋ mu, fuwaareyaa le mu aniŋ bataa niŋ tooroo. A koyita. Tooɲaa kesoo mu wo le. Baba! Yes. Ŋa kibaaroolu moyi. Well, fine, Lanjuro, we'll come back to politics. Yes. But part of comedy, moolu ye niŋ wo loŋ, n te wo fanaŋ tu la jee completely, fo n si i ɲininkaa wo la. We don't want the debate to be clouded by your political career, you understand? So now, Lanjuro is one of the best movies DWMN recommend this year. Yes. And then you are part of the people, mennu ye a loŋ ka a fo ko, even maybe co-writers, people that concept it and all that. That's true. So, i niŋ Sir Omar be dookuwo la nuŋ. But n maŋ naa a je kotenke. Muŋ ne keta? Alhaji Mohammed, a kummaayaata baake le, i ye n ɲininkaa meŋ na. Foloo, n niŋ Sir Omar be dookuwo la, meŋ keta Fandema Multimedia. Alhamdulillah, ŋa film jamaa le produce. N na filmoolu fanaŋ ye awardolu win. I think, ŋa a miira ŋa film doo ke jaŋ, meŋ keta access to justice, feŋkoo ti, a too duŋ contract ti ŋa meŋ ke. Ŋa wo ke le, alhamdulillah, kabiriŋ ŋa a baŋ, film saba be jee meŋ ye a loŋ ko i ye awardoo dii nte la. I think I won the best actor, best supporting actor, best comedian fanaŋ ŋa a win jee. Best comedian. Yes, best comedian. A bota wo to, n na kafuta ɲoo ma, n naata ŋa multimedia company loo, meŋ keta Fandema ti. Ala la deemaaroo fanaŋ kono, n naata Lanjuroo fanaŋ kafundi ɲoo ma. Bari Lanjuroo movie le ti meŋ ye a loŋ ko, a meeta n hakkiloo kono baake le, n duŋ ka a ke le faŋ. N meeta a ke la saatewolu to le, foloo a too mu nuŋ Tulu Teyoo le ti. Tulu Teyoo. Tulu Teyoo, haa. Because niŋ i ye filmoo ɲiŋ na concept o jiibee, nte tuloo maŋ diyaa filmoo ɲiŋ to. So, kabiriŋ n naata concept o fo Sir Omar ye, he fell in love with the concept and a naata ŋa upgrade, ŋa lafaa, Ala naata n deemaa, movie ɲiŋ naata ke hit movie ti. But saayiŋ saayiŋ teŋ, alhamdulillah, n niŋ Sir Omar maŋ tara dookuwo la. But still now, mansayaa ɲaa wo ɲaa, politikoo ɲaa wo ɲaa, I have my own team, mennu ye a loŋ ko be dookuwo la. So, DW fanaŋ naata recognize ko it's one of the 10 movies in Africa, meŋ ye a loŋ ko be breakthrough ke. So, I think wo is something meŋ ye a loŋ ko moo si saɲoo sikandi a la. It's good, because dookuwo le meŋ ye a loŋ ko dookuu kendoo le, bari a ye Gambia fanaŋ tuwo fintindi le. You can understand. But kuu kiliŋ bi jee, a wo le jee kabiriŋ a fintita, comme Sir Omar ka a yitandi ko ate le a produce, anyway. But we are co-producers, ntolu le ye a dookuu. So a maŋ ali too fo? No, no, a maŋ nte too faŋo fo jee faŋ. Yeah, at least a duta ɲaa wo ɲaa bii, moolu niŋ ali maŋ tara dookuwo la ɲaa wo ɲaa, nte ŋa meŋ believe, meŋ ye meŋ ke, wo koyindi ko ɲiŋ ye ɲiŋ ne ke, wo kummaayaata baake le. Because bii. So are you offended with that? Yeah, I felt a little bit, because kuu jamaa le keta le, n maŋ daa ke jee. Okay. But I felt a little bit offended, loŋ ko niŋ n tayalita luŋo miŋ na, wo luŋ n ka wo le ke. N ka wo théâtre le ke, but théâtre le meŋ ye a loŋ ko it's very, very nice, because n ka meŋ ke, ŋa a loŋ ne. Nduŋ n ka karandiri jamaa le ke a kono, awareness creation jamaa le be a kono. So, niŋ wo taata to that extent, a duta ɲaa wo ɲaa, i ye a yitandi ko, Kitaabu niŋ a maŋ tara ɲoo kaŋ ɲaa wo ɲaa, bari a fanaŋ ntolu le ye ɲiŋ produce ɲoo la. It's very, very important. That's fine. Yes. That goes to everybody. Yes. Niŋ moolu ye, n dammaŋolu ye dookuwo ke, hani n te dookuwo la kotenke, sure, bari ŋa ɲoo la kuma kendoo fo. That is the sum up. Yes. Before I'll come to Badi Bunka. Yes. This is a very sensitive question. Yes. But niŋ moo lafita mansayaa la, tooɲaa i be haaɲi la le. Yeah. Because if you want to win my vote, n maŋ moo doo fo de. But nte la vote, niŋ meŋ lafita ka a win, i be confidence soto la. Yes. Why? Adama Barrow, a be dookuwo la fo a te dookuwo la? Alhaji Mohammed, Naam. To be realistic, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, comme ŋa a fo i ye ɲaameŋ, ɲiŋ bankoo maŋ tara taa kaŋ. No, i maŋ jaabi. N batuŋ, ana, i ye a loŋ, n ŋa kuma kiliŋ fo i ye. Gambia politikoo a ɲoo ataakoo. Gambia politikoo a ɲoo kajafoo. Gambia politikoo a ɲoo neŋo. Gambia politikoo aniŋ Facebook ka sii jee ka moolu la nataaloolu taa, i be i saki la dulaalu to, i be moolu feŋ kaŋ teŋ. Ke wo maŋ nte wulindi de. I batu ŋa naa tooɲaa kesoo ŋa wo le fo. Ŋa a koyindi, ntolu maŋ ke wo politicien ti meŋ ye a loŋ ko, ali be kuyaa la Facebook, ali ye ɲoo neŋ, ali taa beŋ dulaa kiliŋ to, ali taa buloo tee ɲoo bulu, ali ka a fo ɲoo ye ko, politikoo dammaa le bari Gambia diŋ kiliŋolu le mu. Wo ye a tara wo ye moo 30 niŋ moo 100 niŋ moo feŋ kuyandi banta. Because meŋ mu ite la kuwo kaŋ, wo ɲiŋ, ite ɲiŋ doo la kuwo kaŋ, i sonkata, i dunta ɲoo la. Ntolu moo politics siifaa maŋ wulindi. Meŋ ye ntolu wulindi, bankoo la problemoo le ŋa a fo moolu ye. Bankoo ɲanta meŋ ke la bankoo ye, ŋa wo fo moolu ye. Ntolu se meŋ noo ɲiŋ bankoo ye aniŋ n na Gambia diŋyaa kono. Yeah. Ŋa wo fo moolu ye. Nte ŋa a miira wo le kummaa. Yeah, but Kitaabu, yes, let's be very frank. Yes. Niŋ a tara ko tooɲaa, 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 n maŋ tara kumoo debel debel kaŋ. Niŋ ite lafita ka incumbency jindi, wo le bi jee, you must tell people ko ɲiŋ te dookuwo la, nte le si dookuwo ke ka tambi ɲiŋ ti. Not only come, it's not about attacking. Yeah, but when it comes to policies, yes, no. Let's be frank. When it comes to policies, you can say, okay, nte niŋ i ye a je ŋa n na political party form, Barrow's administration, they are not working, and they failed to janniŋ janne, because you must sell something, meŋ be a tinna moolu te karte fayi la, ba ya fayi. Alhaji Mohammed. So muŋ na i be silariŋ? Alhaji Mohammed, nte maŋ sila. No, i be silariŋ ne. N batuŋ ŋa kuma kiliŋ fo i ye. Baalu ye dahaatoo le wuluu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Haa, n sonta. N batuŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ bii, niŋ moo wo moo be jiibeeroo la, hani diya naani merontoo ye a loŋ ne ko bankoo maŋ tara taa kaŋ kuu ke. Batuŋ wo maŋ jari ko comme i ye wuli ka a fo ko, ɲiŋ kaari maŋ tara feŋ na teŋ, wo kaari ɲiŋ maŋ. No, we are not saying that. I ye a loŋ politique mu kuu le. But Kitaabu, i be daa kaari kaŋ, i batu, i batu. Ŋa i lamoyi tooɲaa kesoo ye wo le fo, n batu ŋa jii. Okay, it's okay. Politikoo meŋ ti ke, ŋa meŋ kuma kiliŋ bo le fo le. Politikoo meŋ ti, you sell your agenda to the people. I la policy i ye waafi. I ka understand le. Sila kendoo kaŋ, kuu seneŋo kaŋ, i te bula la moo la. I ka understand? Bii, hani nte ko bii, ɲiŋ bankoo maŋ tara taa kaŋ kuu ke bii. Hani meŋ be saatewo kono, moo wo moo be lamoyi la, i be a loŋ na ko ɲiŋ bankoo maŋ tara taa kaŋ kuu ke. Ŋa too fo, i batu ŋa too fo, n maŋ too fo. Seko bii, ɲiŋ bankoo maŋ tara taa kaŋ bii, hani politicienolu meŋ politicienolu ti, doolu be jee faŋo i la kuwolu ye a tinna le bankoo maŋ taa. Wo bee be keeriŋ ne. A maŋ ke moo kiliŋ ti de. Hani ite meŋ faŋo be jaŋ, a si ke noo ite be kuu doo ke kaŋ faŋo, wo be a tinna bankoo faŋo maŋ tara taa kaŋ. Comme ɲaadi? Kuu jamaa le be jee Seko, i te a fo la i timmata le, i maŋ timma. Hani n maŋ a fo n timmata. N be moo bee le batuŋ. Gambia bankoo, kuma kiliŋ be jee n be wo fo le. Ɲiŋ bankoo, nte be meŋ daani la moo la doroŋ, wo le mu ko, niŋ i ye karte fayi nte ye, i be kafu la n ma le, ŋa bankoo dookuu. Alikaali nte, alimaame nte, banku diŋo, i be daa wo daa le, i be kafu la n ma le, ŋa ŋaniya kiliŋ, ŋa bankoo dookuu, ŋa taa. Yeah, but policies. Yes. International world. For example, you are called to a debate with Adama Barrow. Saayiŋ ite niŋ Barrow le be looriŋ podiumoo to. Wo le to moolu be loŋ na. Bari janniŋ i be loŋ na wo to, i ye a loŋ biriŋ saayiŋ. No, bari n be meŋ fo kaŋ de fo moolu maŋ loŋ. Now, okay, now. Barrow health system a fail ta fo a maŋ fail? Seko feŋ te wo to. Bii niŋ i ye a je n na musoolu be faa kaŋ bii ka a fo ko women's life matters, teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ke. Nte i ka nte meŋ je teŋ. Nte la musoolu ka wuluu ɲiŋ public lopitaanoo le to. Nte la musoo, n na dindiŋ fuloolu bee wuluuta Jarra Soma lopitaanoo le to. Sometimes niŋ i wuluuta jee faŋo, yeloo meŋ mu yeloo ti, you have to struggle puru i ye yeloo soto. Ke wo maŋ, a maŋ tara moo ye kumpa to bii. I ka understand? Wo le ye a tinna n ko i ko bii, nte taata Brikama Ba, ŋa n na second meeting ŋa a ke Brikama Ba le. Brikama Baa la health center niŋ i ye a je, i faŋo kijoo be bo la le. Woto ɲiŋ bankoo a be taa kaŋ ne fo a maŋ tara taa kaŋ.